Dispiace, ma la situazione è questa stasera, li panzerotti hanno aumentato di prezzo, stanno 2,50 euro l'uno, mi dispiace. O iu chi è pagari 2,50 euro un panzerotto? Oi, ma tu lu sai che a casa mia li panzerotti li usanu comu cugni sotto li seggi? Ho capito, signor Pascale, ma la regola è questa, il menù c'è scritto 2,50 euro. Oggi lu sapiti vui ca li panzerotti so patrimoniu artisticu pugliesi e ca pi stu cazzu di motivu non tenunu prezzu e ca quindi non ci si paghjunu? Signor Pascale, lei sta farneticando e noi vulemu pagari pi li cosi ca facemu. O dicu a tutti ca mammata faci li margiali e li civetti. Li civetti? Ma li civetti non ni tenunu pizza. Ah no? Non ti ricorda niente Ambarabà ciccì coccò, tre civette sul comò che facevano l'amore con la figlia del dottore? Mo, a u paisi mia, facevano l'amore con la figlia del dottore significa ca sti civetti a la figlia di lu dottore sono rascata come l'animali. Basta, basta, io chiamo la sicurezza.